Merhabalar arkadaşlar. Hayat ve Eğitim kanalının pratik bilgiler bölümüne hoş geldiniz. Boğazınız ağrıyorsa, boğazınız karıncalanıyorsa, yutmakta zorlanıyor ve böyle öksürükler geliyorsa hemen bunu yapın lütfen. 2 tane malzeme. Pekmez bu civarlarda, ben az yapmak için böyle yaptım. Evet, bir çay bardağının yarısı kadar pekmezi koyuyoruz. Hemen üstüne de yine yarım çay bardağı kadar zeytinyağımızı döküyoruz ve şimdi karıştırıyoruz. Şimdi üzerinde ufak ufak köpükler olacak. O köpükleri de alıyoruz. Evet, bu şekilde biraz kaynıyor arkadaşlar, bu şekilde. Boğazınız ağrıyorsa çok çabuk etki ediyor. Ve eğer ki aynı benim gibi bu sorunu yaşıyorsanız hemen bu işlemi yapabilirsiniz. Doğal antibiyotik diyebilirim kendi açımdan. Evet, kaynamaya başladı. Görüldüğü gibi. Evet, üzerinde olan şu köpükleri alalım. Evet, çok pişmesine gerek yok. Bu kadar kaynaması yeter. Söndürüyoruz. Evet, şu zeytinyağı bardağıma tekrar koyabilirim. Evet, bu şekilde. Biraz ılıyınca sabah, akşam, öğlen bu karışımı içebiliriz arkadaşlar. Bir kaşık yeterli. Bir gün sonra lütfen yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlar. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.